So, pawb? No problem. It's been a whirlwind. It's been amazing, the level of just sheer goodwill, I think, behind what we're trying to do. Changing gear for Wales has been something that that's really struck me wherever I've been. And I've been to many places over the last 100 days. Mae hi wedi bod yn fater o daro'r ddaear yn galed ac yn gyflym gan wybod bod gyda ni gymaint o waith i wneud, ond bod na dîm yma yn weinidogion ac yn gydweithwyr ar draws y Llywodraeth sy'n barod i wneud gwahaniaeth i fywydau pobl Cymru. We made the decision some time ago that if we were going to be coming into government, we would have a plan. We called it our first 100 days plan because, A, we needed to have a map of what we needed to do, those priority areas on health and education and job creation and childcare and the cost of living and all these things that were important to people, and how we were going to be getting to grips with those issues. Oedden ni'n gwybod wrth lunio'r cynllun can diwrnod yma bod o ddim yn rhyw restr o bethau oedden ni'n gallu ticio ffwrdd yn hawdd. Oedden ni isio gosod heriau un hunain mewn difri, bod yn uchelgeisiol, a da ni wedi dysgu, mi oedd hwn yn anodd i wneud, ond mi ydyn ni wedi llwyddo. Ond drwy'r amser mae rhywun wedi dod i ddeall bod yr amgylchiadau cyllidol da ni'n gweithio tu mewn iddyn nhw yn wirioneddol heriol, bod rhywun yn gorfod gweithio'n glyfrach a chlyfrach drwy'r amser i ffindio atebion arloesol i fynd i'r afel a yr sialensa da ni'n wynebu fel gwlad. So when I look at the way we have been able to make decisions on investment in creating a sustainable health service, working towards new surgical hubs to treat people quicker, when the work has been done on ways to attract new teachers, on putting numeracy and literacy plans in place to improve standards in education. Ffaith bod ni erbyn hyn yn barod mewn sefyllfa lle mae bob awdurdod lleol yn mynd i fod yn gallu delifro rhan un yn gwaith o ehangu gofal plant o fewn y flwyddyn ariannol yma. Mae hynny'n yn wych, mae'n mynd i wneud gwahaniaeth i deuluoedd. Yr cynllunio yn barod sydd wedi dechrau ar yr asiantaeth datblygu newydd i greu swyddi da ym mhob rhan o Gymru. That makes me really proud. The transport link between North and South Wales, the food and drink strategy for Wales, the help for farming in cutting bureaucracy and giving a bit of assurance on funding. All these issues we've been able to deal with in the first 100 days. The Welsh Government is to stand up for Wales. We have promised to do so, and that is exactly what we're doing. Mae'r achos wedi ag yn cael ei wneud yn degwch yn y cyllid sydd yn dod i Gymru. Yr arian ddyla ddod i Gymru yn sgil rheilffordd HS2. Mae gennym ni Llywodraeth sy'n sefyll i fyny dros hynny. Yn gwneud yr achos am y pwerau da ni angen mwyn mynd â Cymru ymlaen i'r lefel nesaf. Pwerau dros ein adnoddau naturiol ni drwy Stad y Goron. Pwerau dros heddlua a chyfiawnder ac yn y blaen. Llywodraeth Cymru ydy hwn, a mae sefyll dros Gymru bob amser yn ymwneud ni, yn gadarnhaol, efo Llywodraeth y Deyrnas Unedig yn gwbl greiddiol i beth ni'n ceisio wneud. So with 100 days done, we look at how we then continue with the momentum. Because we don't sit back now and think that the work is done. It's only just beginning. Da ni di dangos, dwi'n meddwl, be mae cydweithio, cael ffocws clir, gosod blaenoriaethau clir, a rhaglen waith eglur yn gallu gyflawni. A dwi'n falch iawn o hynny. Mae yna gymaint o bethau wedi cael eu cyflawni, dwi'n meddwl, yn y can diwrnod cyntaf, sydd un yn rhoi boddhad i fi ac yn teimlo bod ni go iawn yn gallu gwella bywydau pobl, ond hefyd sy'n rhoi hyder i ni ar gyfer y rhan nesaf, achos nid gorffen mae cyrraedd y can diwrnod, ond dechrau ydy hyn a symud ymlaen i'r cam nesaf a cadw'r momentum rwan sydd wedi cael ei ddatblygu mor sydyn gan y Llywodraeth yma.